Saluton al ĉiuj, Jonny, vodie vi, dio, kaj hodiaŭ mi iras al la urbocentro. Mi ne scias kion mi faros tie, sed mi iros tien. Verŝajne manĝos ion, kaj eble spektos filmon, sed ni vidos. Do ni nun estas en la urbocentro kaj ni iras al la kosmetika butiko. Kaj laŭ mia edzino, ŝia amikino estas tie kun ties filino, mi supozas, do mi vidos kio okazos. Do mi nun estas en la kosmetika butiko kun mia edzino kaj mi pensas ke estas alia virino, ŝi estas tie. Mi devas formeti la kameraon. Ah, who's that? Who's that? Who's that? I got you. Don't film me. Jen mia edzino, ŝi nun volas purigi sian vizaĝon por plibeliĝi. Ni finiĝas ĉe la kosmetika butiko kaj nun ni iras al la loka restoracio ĉina por manĝi. I am a dinosaur. Yes, we have the camera on. Should we shut this gin? Okay. Oh. What's your name? Platypus. Your name's Platypus? No, Emma. Emma? I mean Siana. Yeah, your name's Siana, yeah? Siana. Oh. Hey, how do you say hello in Esperanto? Saluta. Very good. Saluton! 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 Jen denove nia ĉina manĝaĵo kiel ĉiam. Siana, kion vi faras? Kion ti faras? Henhaŭ. Siana, kion vi faris al viaj okuloj? Ha? Kion vi faris? I gotta put some lipstick in now. Tre bon gusto. Siana, se saluto. Se saluto. Saluto. Do ni decidis ke ni ĉiuj volas iri al la kinejo. Do estos mi, mia edzino, ties amikino kaj ties filino. Do mi ĵus spektis du filmojn ĉe la kinejo. La unua filmo estas Stelmilitoj kaj la dua estas Hunger Games. Kaj mi pensas ke Stelmilitoj estas bona filmo, sed ne tiel bone kiel mi unue pensis. Mi vidas vin, ĉevalo. Vi estas mia ĉevalo, mi havas vin. Kaj nun ni iras hejmen. Kaj mi estas ege laca. Kaj nun estas la fino de la nokto, kaj mi ĵus duŝis min, kaj mi povas vidi viajn okulojn. Vi volas rigardi mian bruston, do jen mia brusto. Rigardu ĝin, paŭzigu la filmon se vi deziras. Mi scias, ke vi volas tuŝi mian bruston. Mi povas vidi vian manon, ĝi alproksimiĝas al la ekrano, kaj mi povas vidi, ke via lango salvas. Do ne, mi ŝatas. Mi fakte perdis tion, kion mi volas diri. Ah, ne, mi memoras. Tiu knabino estas tute freneza. Mi ne scias de kie ŝi prenis ĉerbis sian energion. Estas tute freneza. Fakte, mi volas demandi al ŝia panjo, kion vi manĝigas al ŝi. Vere, mi volas grandan kvanton da tio, kion vi manĝigas al ŝi. Mi bezonas tion. Mi estas vere energiplena viro. Mi povas dum longe kuri, sed post kelkaj horoj kun tiu freneza knabino, mi estas preta morti. Vere. Mi devas porti ŝin per miaj ŝultroj, mi devas ĉasi ŝin, mi devas alkuri ŝin, mi devas ĵeti ŝin, mi devas inversigi ŝin, inversigi kaj ĵeti ŝin, kaj estas tute freneze. Dum du horoj ĉi-nokte mi kondukis kvazaŭ mi estas ĉevalo. Estas tute freneze kaj mi volas dormi. Mi ne scias, ĉu tio estus mia vivo se mi havus knabino, sed mi tre amas ŝin. Ŝi estas la plej aminda knabino en la tuta mondo. Sed estas unu alia afero kiun mi volas diskuti antaŭ ol mi finos ĉi tiun filmon, kaj tio estas
Stelmilitoj! Nu, verŝajne vi ĉiuj vi atendis tiun filmon dum longe samkiel mi, samkiel la tutan okcidentan mondon. Kaj fakte poste spektinte tiun filmon, mi pensas ke ĝi estas ordinara filmo, ĝi ne estas tiel elstara, sed ĝi ne portos la nomon Stelmilitoj. Vere, mi pensus ke ĝi ne estus tiel sukcesa filmo, ĉar la enhavo vere estas manka, la rakonto ne estas tiel bona, kaj vere mi ne scias kion mi volas diri. Ĝi vere ne estas tiom bona filmo. Fakte mi demandis al kelkaj el miaj amikoj antaŭ ol mi spektis ĝin, kaj ili diris: "Jes, estas bonega filmo, sed spektinte ĝin mi ne konsentas. Vere estas manka filmo. Mi ne povas vidi profundan rakonton. Mi povas preskaŭ antaŭ vidi ĉion en la filmo. Ne estas tiom ŝoka rakonto por mi. Mi ŝatis la medion de la filmo, sed jes, vere mankis la enhavo al mi. Mi ne rekomendus ĝin. Fakte mi rekomendus ĝin, ĉar vi devas spekti ĝin. Stelmilitoj estas kerna parto de la okcidenta kulturo, kaj se vi ne spektus la stelmilitojn, vi estas stranga homo, mi supozas. Jen denove mia duobla mentono. Jen la fino, mi devas dormi. Kaj jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi donacos al vi tiun knabinon, kaj verŝajne post unu tago vi vin mortigos. Kaj kiel ĉiam mi volas diri dankon al miaj donacantoj ĉe Patreon, sed vere mi estas tro laca, do jen la nomoj.